No, nos no tin ningun indikashon ku e-steps ta atraé turista. Loke ku nos tin na material i na prueba ta ku e ta kousa un molèster hopi grandi pa turista i pa e pueblo. Si bo tin e kosnan aki disponibel, kennelijk tin hende ku lo hasi uso di dje. Dus esei ta algu komprendibel. I mi ta kere hopi importante tambe pa realisá ku nos no a kambia maneho, nos a bin ku maneho. Pasobra nunka ta tin maneho i loke a disití ta kon implementá lei. Nos no a hasi nada partikular. Pasobra hende a keda bisa ku nos ke stòp na negoshi. Nos no a bai stòp niun su negoshi. Pa kuminsá nos no ta ni sa ken ta hasi negoshi pasobra kon un kos klandestino ta tin nan kaminda ku hendenan tur por yega buta nan aparatonan pari nan i hasi negoshi. Mi ta kere ku esei ta un un bòftá den kara di un pueblo si bo tene kuenta ku bo tin diferente leinan, bo tin lei di tráfiko, bo tin lei di bo tin e politieverordening, bo tin e lei di di pa hür vehíkulo na pais Aruba i e e e e mester e lei di keur i e voorschriftennan, dus e rekisitonan ku outonan mester kumpli kuné si bo ke hür nan outonan òf vehíkulonan di motor i niun di eseinan a wòrdu tení kuenta kuné. I ta tin politiconan den pasado cu ta a sostene esaki, nos a bin a esa tambe ken nan ta inmiddels, nan ta sostene negoshinan aki, cu nan a promove e tipo di negoshi aki pa hasta cu tin hende cerca di nan mes tambe ta den negoshi, i ta mi ta kere cu door di esey a permiti e free for all cu nos a conoce. Pero tin hopi molester i ami ta kere cu hopi bes bo ta mira cu bo tin cu proteha hende tambe den un comunidad contra di nan mes, pasobra si bo mira e Loke nos ta mira riba kaya kaminda ku un mama ta pone un baby riba su lomba bai kore riba un e-step òf un tata ta pone yu riba su bariga bai kore riba un e-step, muchanan menor di edat ta kore riba e-step. E un kosnan sumamente peligroso i riskoso i e lamentabel ta ku ora e tipo di kosnan aki bai fe man den bo pais nan no ta bai kulpa nan mes, nan ta bai bisa boso kiko ami a laga mi yu bai hasi, nan ta kuminsá bisa boso kon iresponsabel a nos pais ta, kon unsafe nos trafiko ta, pero ta hendenan ta hasi kosnan ku ta kore ta krea risikonan onnodig. No ta solamente na Aruba e konan aki a wòrdu pará, diferente otro pais tambe nan a mira e teknologia aki bin na aktua i par'é pasobra ku el a bai fo'i man òf ke ta kosta muchu hopi risiko. I esei ta loke nos a aktua kontra di dje i e idea ta ku nos ta para nan den nos den nos den nos terenonan públiko. Si bo ke hasié den bo lugá privá esei ta bo derecho pero loke ta trata di área públiko ku nan lo mester wòrdu pará. I nan ta bringa den korte nan derecho nos ni problema ku esei. Nos lo keda hasi usa tur e rekisitonan legal ku tin na nos disposishon pa ondanks kiko e sea e resultado di e kasonan den korte por ta ku nos ta aktua kontra di nan. E hues tambe ta rekonosé, e uitspraak di e hues ta straño, e ta rekonosé ku gobièrnu tin e derecho di mantené leinan na e pais aki.